Gur míle maigad colm asachta bhelinn chun cúpla ceist a raigart faoin dán deireadh na Fede. Ná fáidirach. Inistún faoi cúlra Alvaní Garvey. Well, is fille as trálaí chunta chiaí I Alvaní Garvey. Agus is fille iltíorchaí, chaisí seala conaí sa Rank, sa America, agus dar ná gnéireann. Agus tá éfocht ag seo ar fad ar na PC filiochta hascíteach. A raiglinn chun breis óla sa álamach faoin dán deireadh na Fede. Cinn darfa. Dead in the Fede. In nu féin is cuin le muinter as gomíocht tanga á fadail agus na híraí fadó. Fad a raf balach fuama I gleanna idir féireach I sráidmhaile. Fad a dún pro nóchtan lei idir íraí agus na mná a dibrigs na gort má gúirt. Fadail nach digtaí las mud an baróiste. Nuair a tháinig na netzathe, chiimad an fadail, giúdig slán a chun tuairt. Chur scéalta an resistance ó bhéal go béal féarún. Cabhraigh le pilótaí bhí methe mú, teoir na Spáine aimsiú. Níor chúlachas ó hinní. Marann si I nghaoine na naoine an tanga fadaíle seo, ach níl ar chumas éine na fuamanna ahris. Níor dinach an tafad. An féidir cóthaigh sa thuairt dún faoin dán deireadh na Fede. Cinnte, á struchtúr sais never máilte buinte an dása, ach díatá fiochan der goil sais ceire chuid ar lethón. Ag a tús is léir dún gur bhan fille ag caint le muinte na háite, agus gur cuoin lo an tanga fadaíle seo a bhíoch ann snáit. Sa tarna chuid an son, dintaí corsís ar an danga féinnig, fad a raf balach fuama I leanna idir féireach a sráidmhaile, fad a dún pro nóchtan lei idir íraí as na mná a dibrigs na gort má gúirt, fadaíl nach digtaí las mud an baróiste. Agus léirín na lína sin ach a háidethe, so go úthúlacht na tangan seo, nach raibh sé fáil ach sa cheanta seo, scaibh sé sin speisialta. Sa tríúchuid, chluisimid fé an úsáid starúla a buine as sa tanga sa. Nuair a tháinig na netzathe, ciimad an fadaíl, giúdig slánach chun tuairt, chur scéalt an resistance ó bhéal go béal féarún, is cabhraigh le pilótaí bhí methe mú, teoir na Spáine a aimsiú. Sa léirinte sin stoch an úsáid darfach a bhain leis an tanga sa. Sa chuid deirnach áfach, chluistear, goil an tanga methe léig. Níor chúlachas ó hinní, marann sé a gcuoine na naoine an tanga fadaíle seo, ach níl ar chumas éine na fuamanna ahris. Níor dinach an tafad. So is léir náchfuil an tanga in úsáide hiile, go bhfuil sé methe as go mraithan an fille sais brón agus áféile gur hála fé seo. An bhfuil lína bhána seasamach duitse sa dán seo, agus céim fá. A cúpa lína heas na macht domsa. So go ceann ar le a hainlumm, fad a raf balach fuama an gleanna idir féireach a sráidmhaile. Mar go chuir sé núl so go cóthaigh san dán, an saoil túithe sa bhícha agus is go an gné ar le do chultúr na naoine a bhain leis an áite. An bhfuil ceol nó rithim le feiscin sa dán seo. Tá ceol ar les a dán, go háir is stocha leis an tanga fadaíle sin, ach ní on ceol soch an gnéas táchtaí sa dán sa. Cén róla imríonn arás sa dán seo? Feictar athrás a dán ach go háidethe leis an bhocail fad nó fadaíle, agus soch an róla bhaca í sin ná leis an tácht a bhain leis an tanga fadaíle seo a chur núl. Comáile sin tá cóúm le feiscin siad a dán, feictar an dú fada sun, fé rún, a mú, aimsiú. nó an líne I gcuoine na naoine an tanga fadaíle, agus cabhraíonn seo stocha le éifocht na dán agus cócht na dán a chuirt an cín. Tá an tanga sa dán anchluiste agus crothach, inistún faoi sin. Se há sé scríte I stíl anantice an nuálach ach go gnám chéana tá na nós na filiocht tradiisiúnta fós le braínta chumá. Cén tunnachar atá ag úsáid I bhána a bhain leis an nádúr sa dán seo? Tá nádúr anthachtaach sa dánsa go háire an nasc idir an cóthaigh agus na daoine a bhar gur an fadaíl sa ar bunacha. Inistún colm faoin na híomhána atá tríd an dán seo. Is Ivánna túthe is mó bhain leis an dánsa a le héad de íarís na sléite mar gur bhfuil muintir as a bhíidir I Pyrenees na Fraince. So feictar gleannta, feictar na gort. Comáile sin tá Ivánna ann de teifig ag éalú os na netzathe agus daoine I mun frihhartíocht cógaíochta ag an am chéana. An bhfuil éon meafar
le feiscin sa don. Well, venture gur mafar é an dáin in omláin de éon bhiontanga á I mhaol báis. Conas sa chun an fille struchtúr agus firm le chéile sa don seo dár leat. Stoch an rud a cheas naach dumsan is ó hebh an struchtúrde ná go dos níon an fille a cainte fé cuioine na níine sa látáine bhón. Ten si siar an sun le chuirsí sa dionmh an danga agus an stair a bhain leis. Pléití an sun an róla bhíige is stair na huís sa le dagtar haneis go dtíon látáine bhón agus an tanga inis mehan éig. Cad é príomh heachtracht an dáin seo I do thuaim? Is dána seo a dhéanaan chuirsís hanga fadaíle a bhíoch I neiscut na Fraincis na Pyrenees. Agus bhainte ceappa go bheith an príomh teachta go bhain leis ná an tácht a bhain le mion chultúr agus mion hagancha a chuimhnú. Cén fár ar ránnig alfa an tedal deir na fede? Well, cílíonn an tíarma deir na fede stoch an dé déig I tacht chuigean deire nach mar bás. Chum maiile tá immertas focail anna dheas a buint leis a nascin an ad nó an fad a bhí ann agus deire na fede, so tá immertas focail sa tedal chumá. Cad ag na mothúáin is láidre sa don seo dár leat? Bram go bhfuil brón á féile agus is trúa leis an fille go bhfuil an tangas an methe léig. Chum maiile sin tá bród ann fan úsáid starúil a bhain leis an tangas sa cheanta sin. Denkir sios ar obair Alvaní Garbhí? Well, is fille nó aimimse I Alvaí na Garbhí a bhain úsáid a stíl tradiisiúnta agus stíl na nó le saothar nua filiocht a gailna a chuma. Sa dáansa, pléit jaach go háidthe leis an téamhaí miontangacha, cultúr agus cuasaí stairide. Má leat an dáin seo agus céim fá? Ráil me dáansa mar go bléin sé le téama anatháchtach so go beocht na miontangacha agus mioncultúr agus an tácht a bhainin le craobhnú na tangacha sa.